بسم الله والحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. To irimene bisimilla teyo iri sinti iri goroyo na innorkema ko sabu akwai se. To ngardu ko irina sabu karkoci baka kokore henno agunno irke hamburke se yano irbe teresi faside warkayo bara ngun bongo zalinsi se kugun hansine zalinsi ka hunu noruke mene ganayo mene katanga kuna o akara kuna. To ngano ibertere irke mene azumuyo na malaike mene na ahalita cinniyo. To ngarga salati te irmene annabi sallallahu alaihi wasallam na amin si foyo henno anto aga annabi ka innorke na don to kiteno sisibi mayo mene ka innorke na don to ambara sisibi ka innorke ba man na annabi di barka halite yo kurbe mene sisibi kana fiso na gana pe na warka na tigana pe na dab haikan da ci halita ka na ka cirke kurbe innorke pe be na malaik annabi don to sallallahu alaihi wasallama ambaran se sisibi abongo aman sisibi nga abarka innorke maman na sisibi. To dia ngadi banna irgon kono foyo ye tino se ko tutuno se ni nyanze Abdus Sattar Yunus na iri nyanze Maliki Touré. To ko mare goroyo ka iri nano ba teo irke malbarka da mu irse goroyo kuna hamfani ka gono irke ma aterse ka iri siriya ka dan warka ku tare siriya kuna ku tare rahma ganna warkar ke siriya asinna warka ba daran ke daran ke sika ba daran ka ka ban ke ne yana warkar ke na darani siriya ke sika ba asiriyan ke ne. To irke masunarin ke ko gono warkayo ndere kunarin ke ko gono warkayo ke nan siriya ka haifa subahin kan ka ban kan daran kan ka siriya kuna ke ne. Amin. To nona iri ha hayo ka akai ko bara har kusiyo jirmaniyo seni mene alamar kuna kasiman na iri mene heka agon ko dira iri fara jugugan na kuna an kai ko bara zanka har kusu jirmani na idalle tayo har kusu woniga na iri kon woniga kine fono ka kai bara musiba ka ako ce na hamini para ni za hamini para yusana tojina ka di boro mun hanga dan hayodiga hayka go ko dira jibriyo kuna iri para yodi kuna. To anawiya to no ce foka nona ceji iri na no wogoro ka ce foka iri duwa ka cine yodi mene babu yo ceji metere bate innor pepe beri mari babu na cine yodi mene alamani na heka agon kote iri para di kuna na zankano cika ana ciri foronkuya cine dite abanna an ciri foronkuya hunayo bene ganna kuna ana ciri foronkuya hunayo Afrika kuna an ciri foronkuya hunayo an duniya kuna nga borocin ni mene na kai bara zangari mene wataka ifa anan iliyo mene kai ko bara yarke marno bonkani. To iri zanka har kusiyo jirimani mani akai hunu no jiriman kai bongo domi warka jiriman kai gono abine kuna asudiya ihen no foka abara ihen no naila no kurpe bara daidai no amo kuna na abine kuna na ahanga mayo kuna. To irkoy kubirima iri ciyo karmoran na girman kai handu ka bara girman kai. Rasulu sallallahu alaihi wasallam a cirse mete: man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min al-kibr la yadkhulu al-janna. Wato warka girman kai guna bina kuna ba zarra zakano zarra di ngano cene yo kurpe yo kan cene yo kurpe mene tikina ka a cene tere banna cene yo fosi pene alfayo. Irke marno bon kani da zaka kai ko gunu boro bina kuna na abon wana gono kana tuba ka huna kuna kana. To ciyama a surar janna ba ban jingari ka meho ka zaka ka hajite ka nyanze te rodo bu kai fata ka kurpaite. Alfayu ke marciyu dumi girman kai a barar pe tukuno ka anadam abonga na bongo cibayo na bere abuno irke menno a tekenten na a mene kinnina ka warkan na kinnin narke a kuna. To ban kuna bai fadinon kinnin na ara ko girman kai te. To in ka gari innor kwe kibiri agundan nine no ciyama ke hino kana kas kana kulan nan mene hallaka kan kaite ka basi. To dia ilke marci na girman kai da fitire rahama ganna ifo ganna no ilci girman kai. Rasulu sallallahu alaihi wa sallama ana girman kai di fasarar se kaci ifo non ce girman kai. Girman kai no boro ma homu cimite ko be ka cimila lalle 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 amo kai ko gardama ta bon kasu ban baiten na cimidi abanna na buru tamuyu kasu kana di boro fa se amana jirima ka gunna ko diyu kan ya bisiyu ba me na buru waran kan siyu nan cenaniyu. To alfayo irkema irciyo birinte musun har kusuyo. To irba kun alfaji haririn ko kun faji irba aya ni jina ayadi ba me kurpai ka hanga da yuma guna mete nanna ayadi abagbaiten nara ngono innor kai kai biri apitere gun ko cirse atila jirmante kuna. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqihi ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. الفايو كمر نبون كان إن ركبو كوتشي حليتا كربي هند كربي ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. كتب كربي ngano ta'ir borfoyo chale san chale si na ya ci bai kan te kurpen zan nan ka kite an duniya kuna ne ka karamta ken bon nhuno ihen no ila no kurkante na kuru hantun ka kunkuni ka heidite karuka dingin senjin di kuna ngano ta'ir nan mana ale siyo de ifoyo de te kurpe ngana na marga ka ko kateken senjin di bomo han kan hunde hunu. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. دي هنكا إنو ركيتلي سيبا ميسمن تلقم لنن تلتا وركاين تن كم يقوم وركاين تن كم يقوم أباتنو أمبرتلا أهونو يكا تكوربين غنو هنتويا زنكاهو إرزامني دي بينو دي فونو أما هونو هنتم تلا ko nera. To wodi di ceren su nera falanu nga zimini nga non se in hantunno kafin nan makarin sai ka norta. To wodi di bine nan nga yamma hantun nan bongo in norpe na kurpe hantun sai kanan farani. To diya malaiki na hantun na hunutila nan na kunkuni ka dangin senjin din kanin nan sare gusu kuna ciyama din tunun ma feri kasai ka tankite ma darin se darino mete ngano ma feri ka jisin se za a sinti hara kokoro marukacin se. Ikra kitabak man tilachu kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Din ka beni borfasucin se manin peyulogunu. Mani wuro mboŋo boŋo kusum nduwa ka hukumsi ten boŋo se ka hisabi ten boŋo se kaduwa nke yudo kan wuro di jahannama irke mar ciwo talfayo ba me ma cinawo bunawo ka be hay ka mbote ngune kuna norko e gana yukuna norko e mene furu yo gana yukuna na hay ka hongun se nam yukuna hanu yo hene gannar ke mar cibon kana to sadirin tunu kite kaka har kusiyo jirimani zangai ka agonu irse iri kara yukuna be sinka iri mene adini. Boro boŋo boŋo kusunya arsilama na bara cifiri na bara in norke kibiri na jiriman nome meta in norke ci ati wala kad karramna bani adam. Ibuna adaman zai wato adam kan ya bar hadita sinte haikayon huna ga har kiyama makai kai ngainon ce ibuna adama adama koyuna. To ka kai tare nan girman di ngana nima beriten seme nima ka nsuga kabu mbina suga heibe. To indor ke go ko ci wa in tawdu nimat Allah la tusuha dino cino bano nor ke mene nima ka te no se kabuno ka guna ka heibe no su hini. Amma indor ke ga bara gafuru kai ka ga tan ko su rahim kai ka ma insisbi. To deya sadino boro maci he foka ana inno rupe ka cerena halita jirimani ka dana waran kansi bor sun haifo gannan na waran kansi na kwitere na jirimani ka suga waran kansi. A kwitere mene tan waran kansi o barano tandiya na waran kansi keji abomo se kasi man na sabo foyo ka kwe wura kuna ƙarfe hongu waran kansi ƙarfe da kota sai dingano amane hanga cenni ka ga hanga cenni ka cenani andiya kan ngana ci haifo a kwitere mojinadi. To diya warka na zanga te kan nurpe ci kan ngana tan jirimani ngana ibuna adaman zai jirimani nga hongurse irin ce fuka iri tiki dari kuguru bongo za halita di bongo. Dinnan bongo za halita di bongo mo be karke bongo non nan bongo za yo. Irke ga non nan bongo za ya na jiriman kai ten nurpe ga na domin nurpe ana halita di halita ka jirmani kan foro na ni bongo ma halita di jirmani nan duka kasuga jirmani alfayo irke marko su karsile karti bon kano yo. To dia in nurpe ke beri akwai tare hongurse irin mo cere tamu ko cere hawu ko cere waran kansi ko cere wo ko kade hay kurpai ka na hima kurpai irmu ga ta jirse aga nan akwai tare cimete la yaskhar qawm min qawm asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa asa an yakuna khayran minhun. Boro wasu ka wala kari na cere haru zama fo su zama fo haru orgo guda fo mo bor fo mani haru warkan haru maka kai gari cere ya bisani in nurpe do bordo ka gunna nurpe do nin na to nin jimar ko cere haru ne. Yano wiburu kuna dima a zama haru di dai wiburu na bor kuru irin su cere haru. Zama zamano bor guda fo fono me no ganna ganna no ganna na ganna no irin su cere haru. To abanna no bongoyo kusuyo wasu ka wasu ka ce fa ka no me su kite no bongo sai fa ga nan no te ci no bongo domin a ci bayo ka bor guda fo kurpe bara no zangan ba ci boro cin no kurpe bara funa no no pedo ka hunde alislamu ba no zangan ba ci hunde guda fo. To dia ba sa fo alislama tun ka hansine anyanzar silama ana aibinta wa ka wo ka leifani ka cenani ka kabiya ka na ano agordo ka burkon site nara ka haru. To amo be ka ana zunubi berite domin in nurke ya na halita di halita na na jirimani kana wo nani nan tunu nganga wo alhali ke humun se woni to dia na iri ke beri ana denga ya na cirse ka ana ayadi bongo winna warkayo nzanga yate mbara hefo kan na hinitan wo iman mena chimino yo bannan na hinitan no. To de ngana me al ayadi me winna warka nzanga yate kugumbongo zalinsi kasiman na ka mke fo kan buro mane bortere yo kortu. Ko magari ka singaza ko damunga, ko woni ka singaza ko damunga nan bongo dam irke mane sabo kunani innoru kai beri a cikin seno matuba ngaci wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. War kayon na tuba ngo ya ce kan nan bongo yo zalinsi kan bongo wato ka azaba iri ke mene ka a dawwama yun bongo kadin na tuba a ce fuka a zummunga nkwe ngo ya na ce ji bongo se. To dai audio di ku irba kene kai ka akokoy deri irke ba. To dai wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, iri yekite.